IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Tama ka dyan. At naman di disgrasya. Napasamag idi Rabi, iti Barangay Lumbad, Dingras, Ilocos Norte. May isang rider ti motosiklo, iti nagbaliktad kalapasang na dong para iti concrete post iti kalsada iti nagresponde iti barangay officials babaeng kini Apo Kagawad Rene Hermano nakita kada iti lisensya ti nagmaneho nagdangan ti Jerwin Calocag Llanes manipod iti barangay Juan Sonsona Ilocos Norte agtirtiriti iti sa gitna gabo iti nakarong sugat iti sakana Idol Bernard ket ni tawag iti ambulansya iti Dingras ket ni transnitray iti hospital datoy biktima segon iti initial nga assessment iti barangay officials awan tinakita nga helmet datoy biktima iti tamo disgrasya Idol Bernard iti highway ti motosiklo ket adang naperperdi gapo ti pigsa ti impact na imbaglangen Idol Bernard kani tawag kay ambulansya iti Dingras ket ni tara nga dagdag sa ospital tinadakamat tatang biktima kuna digiti taga barangay Lumbad aday kanang nakraad iti kalsada ket idi mo kitain may sagayam nga nakamotorsiklo at aksidente iti nakamat ang lugar napintas kami Idol Bernard datoy kalsada Lumbad When, amok deta yung talumbad nga kasi dati kasla straight nga, di mawawatan nga kasa paglumbaan kumbaga. So, from the word lumbad, lumbaan, iti sumasot ng pataray, iti nakamat ang lugar Idol Bernard. Kinikita nga rin dati live na po Hermano ket talaga nga amo daw di protocol handa mabaling nga sa giden di bang di tao paramedics nga nang kita tilang kita dagiti belongings dati victim tapos kita nga mapukaw kinang kita nat identity datoy victim ket may sana kurong-kurong itinagtry dirabin nga nang itawag idjay solsona iti Lumbad, Dingras, Ilocos Norte. So, ti biktima, kit na itaray, manarimanan ti panapapaimbag na, iti hospital kalapasan, nga na itaray, iti paramedics, manipod ti RHU, iti Dingras, Ilocos Norte. No, iti kalman, ito ba nagkita peaceful, ita kita aumpay, tinayin tata, nga update manipod ti Pito PNPPO, nga napasamag iti las 24 oras. Yung kumpiyansa ti PNP, Idol Bernard, kadagiti motorista nga masabol dati inda panagan-anad gabot kinabarat panawen kadwa disgrasya gapo pa nang iti panagdardara sa gapo iti napodot apanyam kuna nagpaligipmet dagiti kamkami ti pulisya kiniti enforcers tasimang kweten Idol Bernard dagiti baro nga plakat Ellen Transportation Office pati ti bagik nga duwakit dan tinasken ket no maawat mo di jay inga i-upload mo gamit lang i-report di LTO may update dati papeles iti motosiklo tapos maliglikan ti pan nakapili sigurado nga adot matiliwan no kastoy ni sarpak dalatan ti plate number plaka iti motosiklo no handamit pre-update di kada hangag tali no kwan masita manipod ket enforcers ti LTO ngem kasamaten dagiti traffic enforcers iti biang iti Philippine National Police. Damag pelang manipod na mismo ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na nakamat ang report. Manipod pa lang po ti Philippine National Police. Ayo.